Ríkislögreglustjóri ætlar að vinda ofan af samkomulagi sem gert var við yfirlögregluþjóna og jók lífeyrisréttindi þeirra samtals 300 milljónir. Forverarnar máttu ekki gera slíkan samning samkvæmt lögfræðiáliti. Samkomutakmarkanir verða líklega ekki rýmkaðar frekar í sumar, en sóttvarnalæknir ætlar að leggja til að veitingastaðir fá að hafa opið lengur. Skimun á landamærum mun í auknum mæli beinast að Íslendingum. Hálft ár í dag frá því að Alþjóð og Heilbrigðismálastofnunin varaði fyrst opinberlega við kórónuveirunni. Yfir 12 milljónir hafa greinst með veiruna og 550.000 látist. Bandaríkjaforseta hefur verið gert að afhenda saksóknurum í New York skattaskýrslur og önnur gögn sem lútað fjármálum hans. Almenningur og fulltrúadeild Bandaríkjaþings fá ekki aðgang að gögnunum. Maður fékk áfall þegar hann skoðaði svæði sem fjölskyldan skaf háskólanum á Akureyri fyrir aldarfjórðungi. Hann segir skólan hafa farið illa með veglega gjöf. Rektor skólan segir unnið að því að finna húsunum og svæðinu hlutverk. Gott kvöld. Haraldur Jóhannesson, fyrrverandi ríkislögreglustjóri, hafði ekki heimild til að semja við yfirlögregluþjóna og aðstoðar yfirlögregluþjóna hjá embættinu kjarabætur. Þetta niðurstaða lögfræði álit sem núverandi ríkislögreglustjóri aflaði. Hún hefur tilkynnt yfirmönnum hjá embættinu að hún ætli að vinda ofan af samningum. Það var í ágúst í fyrra sem Haraldur bauð þeim yfirlögregluþjónum og aðstoðar yfirlögregluþjónum hjá embætti ríkislögreglustjóra sem greiðaði B-deild LSR að færa fastar yfirvinnustundir inn í grunnlaun. Einn yfirlögregluþjónn hjá embætti lögreglustjórans á Suðurnesjum fékk sama boð. Þetta færði þeim nýju lögregluþjónnum sem samþykktu breytingarnar aukin lífeyrisréttindi og skuldbindingar LSR jukust 309 milljónir króna vegna þessara starfsmanna. Gjörningunum var umdeildur. Bæði var hann gerður á þeim tíma sem mikill styr stóð störf Haraldar Jóhannesson og lögreglustjórar vöktu athygli á því að með þessu væri laun umræddra lögregluþjóna orðin hærri en flestra lögreglustjóra í landinu. Dómsmálaráðherra sendi lögreglustjórum bréf þar sem hún tilkynnti að eftirmanni Haraldar, Sigríði Björk Guðjónsdóttur, hafi verið falið að taka umrædda samninga til skoðunar, meðal annars hvort breytingarnar hafi verið í samræmi við starfslýsingu og stofnunarsamning. Ríkislögreglustjóri leitaði til fórum lögmanna til að fá álitsgerð réttarstöðu embættisins vegna samninganna. Niðurstaða hennar nokkuð afgerandi. Haraldur Jóhannesson hafði enga heimild til að gera slíka samninga, þá voru engin málefnaleg rök fyrir þeim og þeirra eina markmið var að auka lífeyrisréttindi umrædda starfsmanna verulega. Í álitinu segir að ríkislögreglustjóri hafði lögum samkvæmt ekki heimild til að skuldbinda LSR og að samningarnir eigi ekki stóð í lögum og stofnanasamningum. Samningarnir hafi verið gagngert gerðir til að tryggja stór aukin lífeyrisréttindi á kostnað LSR og mögulega ríkissjóðs. Vegna þess að þeir byggjast ekki á lögmætum sjónarmiðum, séu þeir ógildanlegir. Sigríður Björk staðfestir í samtali við fréttastofu að hún hafi tilkynnt yfirmönnum hjá embættinu að hún hyggist vinda ofan á samkomulaginu sem Haraldur gerði við lögregluþjónana og ákvarða að nýju launasamsetningu og röðunni í launaflokka í samræmi við lög, kjarasamninga og stofnasamninga. Lögreglumennirnir hafa tvær vikur til að skila inn andmælum. Búast má við breyttum áherslum í sýnatöku og landamærum næstu mánaðamót. Hún mun í auknum mæli beinast að Íslendingum. Sóttvarnalæknir ætlar að leggja til að veitingastaðir geti verið opnir lengur en nú en ætlar að bíða með tillögur rýmkun á samkomutakmörkunum. Frá og með næsta mánudegi þurfa Íslendingar sem koma til landsins og aðrir sem eru hér búsettir að fara tvisvar í sýnatöku vegna koronaveirunnar. Fyrst á landamærum og svo aftur 4 til 6 dögum síðar á vegum heilsugæslunnar. Í millitíðinni verður fólki gert að halda sig til hlés í nokkurs konar vægri sóttkví. Þessi tvöfalda sýnataka á að koma í veg fyrir að smitaðir einstaklingar sem greinast neikvæðir við landamæraskimun en síðar jákvæðir smiti aðra eins og gerðist í júní þegar 400 manns þurfti að fara í sóttkví vegna slíks tilviks. Þrjú virk smit hafa greinst við landamæraskimun frá því á mánudag, öll hjá erlendum ferðamönnum. Samkomulag í burðarliðinum við Færeyinga að taka við skimun farþega norrænu sem á leið hingað til lands. Það mun klárlega létta á hjá okkur, til dæmis í morgun held ég hafa komið 700 manns með norrænu, þannig að það ætti að létta á hjá okkur. Sóttvarnalæknir sagði á upplýsingafundi almannavarna í dag að hann ætlaði ekki að leggja til að samkomutakmarkanir, sem nú miðast við 500 manns, yrðu rýmkaðar í það minnsta út ágúst.
Hann ætlar hins vegar að leggja til að veitinga og skemmtistaðir megi hafa opið lengur en til klukkan 11 á kvöldin eins og nú er. Það sé ákveðin pressa slíkt þar sem lítið innanlandssmit. Það pressa, já, það pressa frá flestum í samfélaginu að auka frelsið. Ég held að holtamenn hafi það í huga að það þarf ekki mikið að fara úrskeiðis til þessum fáum hérna annan faraldur, þannig að það betra að fara varlega. Hann segir ólíklegt að stjórnvöld hætti allir í skimun á næstunni. Reiknað var út að skimun á landamærum í 3 mánuði myndi kosta 2,5 miljard. 2 miljardar yrðu svo innheimtir með gjaldtöku sem færu í að byggja upp innviði og búnað sem myndi svo nýtast áfram eftir að skimunartímabili líki. Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, velkomin hingað í myndver. Læknar á Landspítalanum hafa gagnrýnt að við sem að verja peningum og mannafla í þessar skimanir. Hvernig svararðu því? Ég held að það sé mjög nauðsynlegt að við gerum allt sem við getum til að koma í veg fyrir það að smit komi hingað inn í landið og það getur líka haft mjög alvarlegar afleiðingar og þeir hafa líka bent á það að eitt smit á Landspítalanum muni setja hann á hliðina og skapa þar neyðarástand. Þannig að þetta er svolítið í andstöðu við það. Hvað finnst þér þau rök að það sé ekki hlutverk heilbrigðisstarfsfólks á Landspítalanum að sinna frísku fólki? Það er engin rök í því og ég benda á það að rannsóknastofan, sýkla og veirufræðideildin, hún er einmitt fær leyfi til þess og er skuldbundin til þess að sinna svona skimunarmálum og það kveður líka á það í vinnslusamningi við sóttvarnalæknin, þannig að þau eru skuldbundin að gera þetta á Íslandi. En er það ekkit erfiðara ef að starfsfólkið er tregt í taum? Jú, það er náttúrulega er ekki gott en ég bara bendi á það að Landspítalan hefur ákveðna skildur á Íslandi og hann þarf náttúrulega að uppfylla þær. Þú hefur líka sagt að tölur kostnað sem hafa flogið í þessari umræðu að þar séu fjarri veruleika. Já, það hefur tölur það að Landspítalan þurfi að muni kosta Landspítalan 1 milljarð eða slíkt, það er algjörlega fráleit tala. Það er verið að byggja upp á Landspítalanum, tækja búna á húsnæði og mannafla á veirufræðideildinni sem er tímabært að gera. Þannig að þetta er kostnaður til framtíðar í raun og veru. En aukinn kostnaður felst í auknum mannafla og vakta álagi. Þannig að það er svo langt frá þessari tölu sem menn er að tala um að ég skil ekki hvað að menn fá þær tölur. Hvað heldur þú að sé rétt að tala um þessu? Það þarf að spyrja Landspítalana því en þetta er langt frá því ef þetta felst einungis í mannafla í raun og veru og auknum vakta álagi að þá er það langt frá því en Landspítalinn sjálfur er að svara því. Ég ætla að beða þeim að sitja hérna hjá okkur aðeins lengur, en yfir 12 miljónir manna hafa nú greinst með koronaveiru smit á heimsvísu þegar hálft ár er frá því að stjórnvöld í Kína og Alþjóða heilbrigðismálastofnunin vörðu fyrst við lungnasjúkdómi sem greinst hafði í Wuhan hérað. Rúmlega 550.000 manns hafa látist í farsóttinni, að meðaltali 3.000 á degi hverjum. 9. janúar greindi Alþjóða heilbrigðismálastofnunin frá því að lungnabólga sem hefði greinst í Kína var að öllum líkindum afbrigði koronaveiru. Degi síðar gaf stofnunin út fyrstu leiðbeiningar hvernig ætti að bregðast við skildi veiran breiðast út. 3 dögum síðar greindist fyrsta tilfellið utan Kína og fljótlega var sjúkdómurinn fastur liður í fréttum. Viðbúnaður á flugvöllum víða í Asíu og Bandaríkjunum vegna faraldurs áður óþekktrar veiru í Kína sem heldur alvarlegri lungnabólgu. 2 hafa látið lífið. Veiran breyttist hratt út næstu vikurnar og 30. janúar lýsti Alþjóða heilbrigðismálastofnunin yfir neyðar ástandi á heimsvísu þegar tæpla 8.000 tilfelli höfðu verið staðfest í 19 löndum. Fyrsta tilfelli á Íslandi var greint 28. febrúar og 11. mars skilgreindi stofnunin COVID-19 sem heimsfaraldur. Veiran breyttist fyrst hratt út í Kína og síðan í nærliggjandi löndum í Asíu. Á þeim tíma voru næst flest greind smit í heiminum borð í skemmtiferðaskipinu Diamond Princess. Ítalía, Spánn og Bandaríkin urðu næstu lönd þar sem smitum fjölgaði mjög hratt. Rúmlega 12 milljónir manna hafa nú greinst með koronaveiru smit á heimsvísu, þar af rúmlega 3 milljónir í Bandaríkjunum. Þrátt fyrir að víða hafa verið slakað á samkomu og ferða takmörkunum vegna færri smita, heldur nýjum tilfellum áfram að fjölga í 80 löndum. Tilfellum fjölgar mest í Bandaríkjunum, Brasilíu, Indlandi og Mexíkó. Þá hafa stjórnvöld og heilbrigðisstofnanir lýst þungum áhyggjum að fjölda smita í löndum Afríku og Suður-Ameríku, þar sem heilbrigðiskerfi eru verri í stakk búin til að bregðast við útbreiðslunni. Í nýrri skýrslu hjálparsamtakana Oxfam kemur fram að mögulega degi 12.000 manns í stríðshrjáðum löndum úr hungri á hverjum degi vegna COVID-19. They have inadequate trained doctors, inadequate supplies of PPE and even other items. People do not have access to clean water and they don't have an income to eat. Because of weak health systems, resource constraints and pre-existing economic vulnerabilities,
The long-term impact of the pandemic on Africa will be quite severe. Þórólfur, þannig fengum við yfirlit yfir það hvernig faraldurinn hefur þróast undanfarið hálft ár. Hvernig sérðu næstu sex mánuði fyrir þér? Hvernig mun veiran breytast? Það mjög erfitt, nákvæmlega eins og það var bara í byrjun að sjá fyrir sér hvernig faraldurinn yrði. En ég held að við sem kannski komin á þann stað að við þurfum að líta á þannig, við þurfum sennilega að lifa með þessari veiru, gera alveg grunn ráðstafanir til þess að koma í veg fyrir útbreiddan faraldur og huga vel að innviðum og huga vel að svona hreinlætismálum og hvernig við getum varist veirunni. En við munum örugglega að þurfa að lifa með þessari veiru næstu mánuð og ár, jafnvel. Það liði þetta hálft ár sem við fengum þessar fréttir fyrst af veirunni. Ef þú vissir þá, það sem þú vissir í dag, hefurðu lagt til að við breyðumst einhvern veginn öðruvísi við eða eitthvað sem sérð eftir? Nei, það held ég ekki. Ég held að við höfum brugðist rétt við. Við ákvaðum að bregðast eins vel og hratt og örglega við eins og mögulegt væri til að koma í veg fyrir að hér myndi brjótast út útbreiddur faraldur. Og það kom mér raun að vera óvart hvað það gekk vel. Ég bjóst við því að veiran myndi vera hér innanlands meira og yrði svona meira viðlóðandi, heldur en varð. En þetta þýðir það að íslenskt samfélag bara móttæklegt ennþá fyrir þessari veiru þannig við þurfum að gæta okkar ekstra vel. Akkurat. Þórólfur, þakka þér fyrir komin og hingað í myndir. Takk. Og á fundi almannavarna í dag brýndi Víðir Reynisson fyrir foreldrum og símamótinu að gera dætur sínar stoltar af sér með því að virða sóttvarnareglur. Mótið sett í dag og þar Bjarni Rúnarsson, fréttamaður. Já, það rétt. Hér allt að fara í gang. Hér helgina munu 2500 stelpur leika knattspyrnu og við 1500 leikir eru á dagskrá. Jóhann, unglingalandsmótinu var sem átti að fara fram um verslunarmannahelgina á Selfossi því að frestað í dag því að við ákveðum að halda eitthvað striki. Já, við höfum ákveðum að halda okkar striki en það höfum við lagt mikla vinnu í undirbúningin á þessu móti. Og við sáum bara hreinlega að þetta var framkvæmanlegt. Við vildum ekki taka móti af þessum frábæra hóp sem hérna fyrir aftan okkur og nú biðlum við til foreldra að fara eftir þenn leiðbeiningu sem við erum búin að leggja upp með til þess að gera þetta framkvæmanlegt og til að allt fari vel fram. Er það að þínu mati samfélagslega ábyrgt að halda móti við þessar aðstæður? Ef að mótið settu í samræmi við þær reglur og þær leiðbeiningar sem okkur eru lagðar, þá það vel framkvæmanlegt. Hér höfum við náð að setja þetta móti upp á 37 völlum og erum í raun og veru að halda þrjú lítil fótboltamót. Þannig að hér held ég að við séum búin að ná að mæta öllum þeim kröfum sem til okkur eru gerðar. En ég ítrekka aftur og þar tek ég undir orð Víðis að hér þurfa foreldrarnir að stíga inn og sína ábyrgð og gera það sem við leggjum ætlust til að þeim. Hvernig þetta að tryggja það að fólk fari ekki á milli svæða? Við erum búin að reisa hér girðingar, alvöru girðingar og skilgreina algjörlega hvaða leikir fara fram í hverju hólfi. Þannig verður til dæmis lið sem leika í einu hólfi munu bara vera í því hólfi yfir hálfan dag og leika sína leiki þar. Næsta dag geta þau leikið í öðru hólfi en yfir daginn þá tryggjum við það með því að hafa veitingasölu, salernisaðstöðu og sótthreinsunaraðstöðu í hverju hólfi fyrir sig á þann hátt að foreldrar blandist ekki saman. Takk fyrir þetta Jóhann. Íslendingar geta nú ferðast til flestra Evrópuríkja án þess að fara í sóttkví við komuna þangar. Til skoðunar hvaða önnur ríki teljast örugg fyrir Íslendinga. Það helst á Balkanskaganum og allra austast í Evrópu þar sem Íslendingum eru skorður settar varðandi ferðalög. Á þessu korti má sjá þau ríki í Evrópu sem Íslendingar geta nú ferðast til án þess að fara í sóttkví. Þrjú lönd af þessum 22 skera sig þó úr. Í Grikklandi eiga allir ferðamenn á hættu að verða teknir í handahófskennt úrtak og í sýnatöku við komuna til landsins. Ef smit greinist er viðkomandi skylt að fara í einangrun. Í Portugal gerð krafa tveggja vikna sóttkví nema fyrir þá sem geta sýnt fram á neikvætt COVID-próf viðurkennt af yfirvöldum sem tekið var innan 3 sólarhinga frá komu til landsins. Þá gera færeyingar kröfu að allir færi í skimun við komuna til landsins, líkt og gert hér á landi, líka Íslendingar. Færeyingar eru þó undanþegnir því við komu til Íslands. Evrópusambandið gaf út lista í lok júní yfir 14 ríki utan sambandsins sem talin eru örugg. Frá og með 1. júlí hefur fólki þaðan verið heimilt að koma til Evrópusambandsríkja auk þess sem 15. ríkið, Kína, býður staðfestingar. Meðal þeirra sem ekki á þeim lista eru Bandaríkin og Brasilía. Utanríkisráðuneytið vinnur nú að því að afla upplýsinga hvort og með hvaða skilyrðum þessi ríki muni opna fyrir ferðalög frá Íslandi. Íslensk stjórnvöld hafa sjálf ekki gefið út eigin reglugerð örugg ríki
og óvissu þættirnir eru því töluverðir. Þó Íslendingar geti ferðast nokkuð óhindrað í Evrópu, bíða þeirra takmarkanir við komuna til landsins á ný, þar sem þeir þurfa frá með mánudeginum að fara tvisvar í sýnatöku við komuna til landsins og nokkrum dögum síðar. Donald Trump Bandaríkjaforseta ber að afhenda saksóknurum í New York skattaskýrslur og önnur gögn sem lúta að fjármálum hans samkvæmt úrskurði Hæstaréttar Bandaríkjanna. Forsetinn segir rannsóknina nornaveiðar. Trump og lögfræðiteymi hans hafa barist af hörku gegn kröfum saksóknaraembættisins í New York og fulltrúadeildar þingsins birtingu á skattaskýrslum forsetans. Úrskurður Hæstaréttar Bandaríkjanna sem 7 dómarar af 9 standa að var birtur í dag. Samkvæmt honum ber forsetanum að afhenda saksóknurum gögnin en beiðinni fulltrúadeildarinnar var vísað til neðra dómstigs. The Supreme Court, including the president's appointees, have declared that he is not above the law. The court has reaffirmed the Congress's authority to conduct oversight on behalf of the American people, as it asked for further information from Congress. Congress's constitutional responsibility to uncover the truth specifically related to the president's Russia connection that he is hiding. Trump fyrsti forsetinn sem neitar að afhenda gögnum fjármál sín frá því að Richard Nixon gegndi embættinu. Demókratar og saksóknir telja því meðal annars mikilvæg til að meta hvort forsetinn hafi brotið lög fjármögnun kosningabaráttu og hvort hann hafi greitt tveimur konum fyrir að þegja sambönd sem þar segjast hafa átt við hann. Bandaríkja forseti sagði á Twitter síðu sinni í kjölfar úrskurðarins að verið væri að áreita hann og að máli væri dæmi um misferli saksóknarans og pólitískar nornaveiðar. Þá sagði hann embættismenn í New York spilta. I hear he's tweeting one thing and then the other people are saying another. But whatever it is, it's not good news for the president of the United States. Ástandið í Líbíu verður sífellt alvarlegra og eldfimara að mati Sameinuðu þjóðanna. Antonio Guterres, framkvæmdastjóri samtakanna, segir að erlend afskipti af borgarastríðinu hafi náð áður óþekktum hæðum. Borgarastyrjöld hefur geisað í landinu frá því að Muammar Gaddafi var steypt af stóli með aðstoð Atlantshafsbandalagsins árið 2011. Tyrkir hafa síðustu mánuði tekið beinan þátt í átökunum og styðja Trípoli-stjórnina svokölluðu sem er alþjóðlega viðurkennt stjórnvald í landinu. Hún berst gegn stríðsherranum Khalifa Haftar sem nýtur aðstoða Rússa, Egypta og Sameinuðu furstadæmanna. Talið að alltaf 10 ríki taki þátt í átökunum í Líbíu með beinum eða óbeinum hætti. Maður fokreiddist í gær þegar hann skoðaði svæði sem föðurfjölskyldan skaf háskólanum á Akureyri fyrir aldarfjórðungi. Hann segir að skólinn hafi svívirt minningu ömmans. Rektor skólan segir gagnrýnina ómaklega. Árið 1995 gáfu systkinin frá Veisu í Fnjóskadal háskólanum á Akureyri veglega gjöf, stóran hluta jarðarinnar Végeirsstaða. Þar hafði fjölskyldan lengi átt sælureit, gróðursett hátt í 400.000 tré, byggt sumarhús og litla kapellu. Systkinin vildi að svæði nýtti skólanum við rannsóknir og að hægt að halda ræktuninni áfram. Þau eru 6 húsin hérna á Végeirsstöðum. Þetta er eitt af þeim yngstu. Húsin eru ekki ónýtt en það er greinilega komin tími á viðhald. Ég var eiginlega bara í sjokki og var eiginlega bara verulega brugðið að sjá hvernig útlitið er á öllu hérna á þessu fallega reitt. Fleiri afkomendur sískinina hafa lýst hneykslun sinni. Rektor háskólans segir að skemmdir hafi orðið í vetur vegna snjóþyngsla. Grindverk og handrið og pallar hafa vissulega orðið fyrir miklu álagi en húsnæði sjálft eru í góðu standi og íbúðar hæf þau húsnæði sem voru það fyrir. Sigurður er ekki tilbúin að skrifa ástand húsanna alfarið á harðan vetur. Síðustu hvað, 3, 4, 5 ár hefur þessu hrakkað verulega. Nú er þetta gömul hús, er hægt að ætlast til þess að háskólinn finni nót fyrir þig? Það er í raunni, ég hef enga skoðun á því. En ef þú færði einhver eignum upp í hendinu að gjöf, þá er alveg lámast kurteis og virðing gagnvart þeim gefendum að viðhalda húsunum sem slíkum. Rektor segir einu kvaðirnar hafi verið þær að svæðið er þið nýtt í þágu skólans. Skógurinn á að verða lykillinn að því að kolefnisjafna háskólan, en húsin hafa aftur á móti verið til vandræða. Það voru ekki allir afkomendur sáttir og það var ekki ljóst fyrir en eftir löng málaferli að húsin tilheyrðu skólanum. Skólinn hefur sinnt lágmars viðhaldi. Bara möguleikar okkar til þess að byggja þetta upp hafa fyrst komið fram á síðustu árum. Sigurður vandaði stjórnendum skólans ekki kveðjurnar á Facebook. Eyjólfi finnst gagnrýnin ómakleg. Það er ekki góður grunnur til samtals að henda gagnrýnin fram með þessum hætti.
Hann sér fyrir sér að húsin geti nýst sem fræðimannabústaðir. Ákvörðun framtíðanotkun á að liggja fyrir í haust og hann segir að þau áform hefði Sigurður geta fengið upplýsingar, hefði hann spurt. Þá að veðri. Á morgun útlit fyrir hæga breytilega átt og víða bjartviðri síðdegis en dálitlar síðdegisskúrir á Norðurlandi og allvíða skýjað við vesturströndina. Hiti víða 10 til 17 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá skulum við sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum í kvöld. Martin Hermansson sagður á leið til stórliðs Valencia í spænsku úrvalsdeildinni í körfubolta. Liðið var spánarmeistari 2017. Kristinn Steindórsson skorar og skorar fyrir Breiðablik eftir tvö markalaus ár í búningi FH þar á undan. En hvað veldur? Komin nýjan þjálfara. Ætli það ekki. Gylfi Þór Sigurðsson var ekki í byrjunliði Everton sem mætti Southampton í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta í kvöld. Gylfi kom þó inn á í fyrri hálfleik vegna meiðsla samherja. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttadag. Ríkislögreglustjóri ætlar að vinda ofan af samkomulagi sem gert var við yfirlögregluþjóna og jók lífeyrisréttindi þeirra samtals 300 milljónir. Forverarnar máttu ekki gera slíkan samning samkvæmt lögfræðiáliti. Samkomutakmarkanir verða líklega ekki rýmkaðar frekar í sumar, en sóttvarnalæknir ætlar að leggja til að veitingastaðir fá að hafa opið lengur. Skimun og landamærum mun í auknum mæli beinast að Íslendingum. Hálft ár í dag frá því að Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin varaði fyrst opinberlega við kórónuveirunni. Yfir 12 milljónir hafa greinst með veiruna og 550.000 látist. Bandaríkjaforseti hefur verið gert að afhenda saksóknurum í New York skattaskýrslur og önnur gögn sem lúta að fjármálum hans. Almenningur og fulltrúadeild Bandaríkjaþings fá ekki aðgang að gögnunum. Maður fékk áfall þegar hann skoðaði svæði sem fjölskyldan gaf háskólanum á Akureyri fyrir aldarfjórðungi. Hann segir skólan hafa farið illa með veglega gjöf. Rektor skólans segir unnið að því að finna húsunum og svæðinu hlutverk. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rú.is er uppfærður allan sólarhringin. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Sumarlandin verður á flakki í sumar og hittir landan fyrir upp á fjöllum, út í garði, á tjaldsvæðinu, vinnustanum og hjólastígnum. Sporið íslensk þáttaröð dans í sex hlutum. Þar leitað að ástæðum þess að fólk dansar. Í sænsku þáttunum innlit til arkitekta litið inn hjá þekktum arkitektum sem segja frá því hvað þeim finnst gera hús að heimili. Gamanþættirni Draugagangur frá BBC segja frá draugum frá mismunandi tímabilum í sögunni sem ganga aftur á sveitaseitri. Griðarstaður sænsk spennuþáttaröð tvíbur.